Bien-aimés frères et sœurs, aujourd'hui nous nous approchons de la présence du Seigneur avec le puissant psaume 126, un psaume qui naît après la douleur et annonce un tournant, une restauration et une joie là où il y avait des larmes. Le verset 5 du psaume 126 déclare que ceux qui sèment avec larmes moissonneront avec chant d'allégresse. Dieu n'oublie pas ceux qui espèrent, ceux qui persévèrent et ceux qui restent fidèles, même quand le chemin devient lourd. Il transforme des histoires marquées par les larmes en témoignages si puissants qu'on les croirait sortis d'un rêve. Laissez en commentaire votre nom et celui de la personne qui a besoin de prière et de protection aujourd'hui. Présentez-les avec foi. Et si vous n'êtes pas encore abonné à cette chaîne, abonnez-vous maintenant pour rester avec nous chaque jour en prière. Maintenant, préparez votre cœur. Celui qui sème avec Dieu ne récolte jamais en vain. Dieu Tout-Puissant, je commence cette journée en cherchant ta présence, le cœur ouvert devant toi. Je ne m'appuie pas sur mes propres forces, ni sur des certitudes passagères, mais je suis soutenu par la confiance en ton soin constant. Chaque pas fait jusqu'ici porte les marques de l'effort, de l'attente et du silence, et pourtant je choisis de rester ferme, car tu es présent dans chaque détail, même dans ce que personne ne voit. Ta parole, dans le verset 6 du psaume 126, dit « Celui qui marche en pleurant, portant la semence, reviendra avec des cris de joie. » Seigneur, cette vérité trouve un écho profond en moi. La semence portée n'est pas légère, le chemin n'est pas simple. Et les larmes ne coulent jamais sans raison. Et pourtant, il y a de la fidélité dans le fait de continuer à semer. Il y a de la valeur dans ce qui a été remis entre tes mains. Père, regarde le travail fait dans le silence, les jours marqués par des efforts constants, les nuits où le cœur a voulu se reposer mais est resté inquiet. Rien n'échappe à ton regard. Chaque détail du processus est vu, soigné, gardé. L'attente n'est pas vaine, le temps n'est pas perdu, le sol sur lequel je sème n'est pas oublié de toi. Soutiens mes mains fatiguées et fortifie mon intérieur lorsque le courage faiblit. Éloigne les pensées qui veulent me faire abandonner, m'embrouiller ou me presser. Mets en moi une paix profonde pour continuer à faire ce qui est juste, même sans reconnaissance, même sans réponse immédiate. Il y a une sagesse dans le bon moment, il y a une protection dans ton action. Apprends-moi à faire confiance au processus sans anxiété, à porter le poids des jours difficiles sans perdre l'espérance. Quand les larmes viennent, je les reçois comme faisant partie des semailles, non comme un échec. Tout ce que je remets entre tes mains porte en lui une destinée de joie. Tout ce que je te confie trouve un sens. Protège mon esprit contre les comparaisons, contre les voix extérieures, contre les attentes faussées. Le chemin préparé par toi a la juste mesure, son propre rythme et ton soin divin à chaque étape. Ne permets pas que le découragement trouve une place en moi. Renouvelle ma force intérieure, ma paix, ma foi simple et solide. Que mon cœur reste stable même dans les jours difficiles. Que ma confiance en toi soit plus grande que tous mes doutes. Que ma persévérance demeure vivante, silencieuse et constante. Chaque semence confiée porte une promesse, chaque larme a de la valeur à tes yeux, chaque effort trouvera réponse en ton temps parfait. Mon espérance est entre tes mains, mon chemin sous ta protection, et mon cœur se repose dans la certitude de ton agir. Seigneur, il y a des larmes que personne n'a vues, des douleurs gardées au fond du cœur, des sentiments confiés uniquement à toi. Rien de tout cela n'a été vain. Chaque larme a eu son poids, sa signification, son destin quand elle est arrivée jusqu'à toi. Le verset 5 du psaume 126 dit « Ceux qui sèment dans les larmes moissonneront avec des chants de joie ». Cette vérité me soutient dans les jours où mon cœur se serre. Les larmes ne naissent pas de rien, elles viennent de combats réels, d'attentes longues, de blessures profondes. Et pourtant, quand tout cela est déposé entre tes mains, cela devient semence. Père, reçois chaque larme versée dans la solitude, dans les moments où mes forces semblaient faibles, dans les jours où sourire demandait un effort. Rien n'a été perdu. Le sol qui a reçu ces larmes n'est ni sec ni oublié de toi. C'est une terre travaillée, préparée pour produire des fruits en temps voulu. Souvent, la souffrance a tenté de parler plus fort, essayant de convaincre mon cœur que rien ne changerait.
Et pourtant, j'ai choisi de faire confiance. Même dans la douleur, j'ai continué à donner. Même avec une âme lourde, j'ai attendu en toi. Chaque larme a porté la foi, même quand les mots manquaient. Prends soin de moi, Seigneur. Guéris les blessures anciennes, apporte du repos là où il y a eu de l'usure. Ne permets pas que la douleur endurcisse mon cœur ou vole ma sensibilité. Transforme les pleurs en force silencieuse. Transforme la tristesse en apprentissage. Transforme l'attente en maturité. Que chaque larme porte du fruit. Que tout ce qui a été donné dans la douleur produise paix, joie et stabilité. Le temps n'efface pas ce qui a été semé avec sincérité. Ton soin accompagne chaque détail, même ce qui s'est vécu dans le plus profond silence. La souffrance confiée à toi porte un sens, une réponse, une transformation. Ce qui semble lourd aujourd'hui ne détermine pas le résultat final. Tu es spécialiste pour changer des histoires marquées par la douleur. Les larmes n'ont pas été gaspillées, elles sont des semences placées sous ton regard attentif. Tu es fidèle, tu es juste, tu prends soin de tout ce que je te remets avec sincérité. Seigneur, je te présente les domaines de ma vie qui ont besoin de ton toucher restaurateur. Il y a des zones marquées par l'usure, par des pertes silencieuses, par des situations qui semblaient sans issue. Le verset 1 du psaume 126 dit « Quand l'Éternel ramena les captifs de Sion, nous étions comme ceux qui rêvent. » Père, fais cette restauration aussi en moi. Entre là où il y a eu rupture, atteins ce qui s'est déréglé. Réorganise ce qui a été bouleversé par les difficultés. Ton action transforme les réalités et change les histoires de façon complète. Guéris les sentiments blessés, les pensées fatiguées, les émotions surchargées. Retire les fardeaux accumulés au fil du temps et allège le cœur. Là où il y avait de la frustration, installe la paix. Là où il y avait du silence, redonne la vie. Là où l'attente a été longue, envoie un renouveau. Restaure les relations, les rêves oubliés, les forces affaiblies. Ne permets pas que les expériences passées limitent ce qui peut encore être vécu. Ton soin atteint tout, même ce qui a été laissé de côté parce que cela semblait impossible. Rien n'est trop petit, rien n'est trop grand pour toi. Que la restauration soit profonde, vraie et durable. Pas seulement extérieure, mais intérieure. Que mon intérieur soit fortifié, que mon esprit retrouve son équilibre, que mon cœur trouve enfin le repos. Enlève les sentiments de perte définitive et établis en moi une espérance ferme. Le verset 2 déclare « Alors notre bouche était remplie de rire et notre langue de chants de joie. Père, que cette joie jaillisse en moi de manière sincère, non pas une joie forcée ou éphémère, mais celle qui naît de la certitude que tu es là, veillant sur chaque détail de ma vie. Ôte de mon cœur le poids qui tente d'éteindre le rire, la peur qui veut voler ma légèreté, la tristesse qui insiste pour s'installer sans autorisation. Que cette joie ne reste pas cachée, mais qu'elle s'exprime naturellement à travers mes attitudes, mes paroles, mon comportement. Non pour impressionner, mais comme un reflet de ton œuvre en moi. Que d'autres perçoivent la différence, non à travers des discours, mais par la paix, la stabilité et la lumière qui viennent de ton soin. Que la légèreté envoyée par toi trouve un espace pour demeurer et grandir en moi. Établis la joie, même lorsque la journée commence simplement, même quand rien de nouveau ne se passe, même quand tout semble routinier. Apprends-moi à apprécier le présent, à reconnaître ton soin quotidien, à me reposer dans le fait que rien ne t'échappe. Cette joie ne dépend pas de grands événements, mais de ta présence constante. Que mon cœur reste ferme, équilibré et confiant. Que la joie qui vient de toi soit visible, ressentie, perçue. Pas comme une euphorie passagère, mais comme un état intérieur soutenu par ta fidélité. Je t'apporte tout, te laissant remplir chaque recoin de mon être de ta joie. Seigneur, tant de choses se sont passées au fil du temps. Certaines visibles, d'autres silencieuses, mais toutes sous ton regard bienveillant. Même les jours où je ne m'en rendais pas compte, tu agissais, tu soutenais, tu protégeais et tu dirigeais chaque détail avec fidélité. Le psaume 126, verset 3 dit « L'Éternel a fait pour nous de grandes choses, nous sommes dans la joie. Tes œuvres ne sont ni petites, ni limitées,
ni incomplète. Tout ce qui vient de toi porte un but, un soin, un amour. Même si je n'ai pas toujours compris sur le moment, aujourd'hui, je reconnais tout ce que tu as fait et continues de faire. Il y a eu des délivrances qui ont évité des douleurs plus grandes, des portes fermées qui m'ont protégé, des chemins réorientés qui m'ont épargné des pertes. Tu as pourvu dans les moments difficiles, tu as protégé au milieu des dangers, tu as ouvert des issues quand tout semblait fermé. Rien n'est arrivé par hasard, ta main était présente dans chaque détail. Apprends à mon cœur à rester sensible pour reconnaître tes œuvres au quotidien. Ne permets pas que la hâte ou la distraction me fassent ignorer ton action constante. Donne-moi des yeux attentifs, un esprit clair et un cœur reconnaissant pour discerner ton agir, même dans les petites choses. Enlève de moi toute forme d'ingratitude cachée, toute tendance à ne voir que ce qui manque. Aligne mon intérieur pour que je valorise ce qui a déjà été accompli, ce qui est en cours et ce qui est encore entre tes mains. La reconnaissance de tes œuvres fortifie le cœur et stabilise l'âme, que je ne perde jamais la capacité de voir ton soin constant. Chaque détail préservé, chaque besoin comblé, chaque pas soutenu porte l'empreinte de ton amour. Tout vient de toi. Je prie devant toi avec une gratitude vivante, avec un cœur conscient de tes œuvres, avec la certitude que tu continues d'agir, même quand je ne le perçois pas. Tout ce que je suis et tout ce que j'ai est entre tes mains, reconnaissant que de grandes choses viennent de toi. Je te remets ma vie en quête d'une protection véritable. Des forces contraires se lèvent, parfois visibles, parfois silencieuses, cherchant à provoquer l'usure, le retard, la confusion. Rien ne t'échappe. C'est pourquoi je me réfugie sous ton regard, confiant en ta justice et en ta puissance. Entoure-moi de ta protection du matin jusqu'au soir. Garde mes allées et venues. Éloigne toute action malveillante, toute intention cachée, toute parole lancée avec jalousie ou méchanceté. Que nulle embuscade contre moi ne prospère, que nul plan contraire ne puisse se réaliser. Trace des limites claires autour de ma vie. Là où il y a attaque, lève une défense. Là où il y a menace, établis la sécurité. Là où il y a persécution, apporte la délivrance. Ne permets pas aux forces adverses d'accéder à ce que tu m'as confié. Tout ce qui vient de toi reste sous protection. Brise toute chaîne, tout lien spirituel néfaste, toute tentative d'emprisonnement. Rien de ce qui ne vient pas de toi n'a autorité pour rester. Détruis les liens invisibles qui cherchent à attacher, limiter ou affaiblir. Ta lumière chasse toute obscurité, ta puissance anéantit toute action maligne. Protège-moi de la jalousie déclarée comme de celle qui se cache. Garde-moi des regards chargés de malice, des paroles déguisées, des intentions dissimulées derrière des sourires. Que nulle pensée mauvaise ne trouve accès à ma vie. Mets autour de moi un bouclier qui bloque tout ce qui ne vient pas de toi. Dirige mes pas pour que je n'entre pas dans des pièges subtils. Révèle les chemins sûrs, ferme les portes dangereuses, empêche toute décision qui m'exposerait au mal. Conduis-moi sur des sentiers protégés, même quand je ne vois pas les risques autour. Ton soin me précède. Éloigne toute influence maléfique qui tente d'approcher ma maison, mon travail, mes relations, mes projets. Que l'endroit où je me trouve soit marqué par ta présence. Là où tu es, le mal ne peut subsister, la jalousie perd sa force et les pièges se dissipent. Lève ta main puissante contre tout ennemi qui se lève injustement. Démasque les plans pervers, démantèle les stratégies cachées, empêche les avancées contraires. Ne permets pas que les attaques réussissent, ni que les mensonges s'enracinent. Ta vérité l'emporte sur toute tentative de destruction. Que je vive sous la pleine certitude de ta garde fidèle. Même quand je ne vois pas, tu agis. Même quand je ne sens rien, tu protèges. Rien n'échappe à ton contrôle, rien ne dépasse les limites que tu poses. Je te remets ma vie, mes chemins, tout ce qui me concerne. Je reste sous ta garde, confiant qu'aucune force opposée n'est plus grande que ton pouvoir. Tout est entre tes mains, protégé par toi. Je place ma vie sous ton soin absolu, convaincu que lorsque c'est toi qui gardes, aucun mal ne trouve de passage. Aucune force ne peut franchir les limites que tu as établies.
Rien ne se produit sans ta permission, rien ne prospère hors de ton autorité, rien ne touche ce que tu as pris sous ta main. Lève autour de moi un rempart solide, invisible, infranchissable. Que toute tentative d'attaque soit stoppée avant même d'exister. Que les plans cachés se perdent d'eux-mêmes. Que les paroles prononcées pour nuire reviennent sans effet. Tout ce qui ne vient pas de toi rencontre une barrière. Protège mes pas des pièges cachés. Préserve-moi des rencontres nuisibles, des décisions précipitées, des chemins qui paraissent sûrs mais qui dissimulent des dangers. Garde-moi éloigné de tout mal déguisé, de toute influence destructrice, de tout rapprochement risqué. Érige ton bouclier contre la jalousie, contre la persécution, contre les intentions malveillantes. Qu'aucun regard chargé de désirs mauvais n'ait pouvoir sur ma vie. Qu'aucune parole négative ne trouve d'espace pour se réaliser. Là où il y a tentative de nuire, établis un frein. Brise toute chaîne créée pour m'affaiblir. Rien de ce qui tente d'enchaîner ma vie n'a autorité pour rester. Tout lien invisible tombe à terre. Tout poids imposé injustement est retiré. Toute oppression perd son appui. Garde ma maison, mes chemins quotidiens, mes projets et tout ce qui m'a été confié. Qu'aucune perte ne se lève, qu'aucun dommage inattendu ne survienne, qu'aucune attaque ne trouve de faille. Ce qui est sous ta garde demeure en sécurité. Agis contre les ennemis déclarés comme contre les ennemis cachés. Déjoue les stratégies adverses. Démantèle les manœuvres silencieuses. Neutralise toute tentative de progression injuste. Celui qui se lève sans raison ne prospère pas. Celui qui projette le mal ne réussit pas. Éloigne-moi des dangers que je ne peux percevoir. Détourne-moi des situations qui pourraient me nuire avant même que je ne les approche. Dirige mes pas vers des lieux sûrs. Interromps les mauvais chemins. Redirige tout ce qui doit être ajusté pour ma protection. Établis sur moi une sécurité ferme, réelle et inébranlable. Non fondée sur le hasard ou la chance, mais sur ton pouvoir souverain. Ce que tu protèges n'est pas violé. Ce qui est entre tes mains n'est pas perdu. Ce que tu gardes reste intact. Je demeure entre tes mains, sans crainte, sans inquiétude, sans peur de l'avenir. Ma vie est sous ta garde, et rien, absolument rien, ne touche ce que Dieu protège. Je dépose devant toi tout ce qui concerne la provision, le soutien et la croissance. Je te présente mes besoins, mes efforts quotidiens, mon travail et tout ce qui demande équilibre et responsabilité. Je sais que la vraie prospérité ne vient ni de l'excès ni de la précipitation, mais de ta faveur, juste et constante. Ouvre les chemins là où il y avait des blocages. Supprime les obstacles qui freinent les résultats. Aligne les bonnes opportunités avec des décisions sages. Que le fruit de mes efforts soit préservé, reconnu et multiplié. Ne permets ni gaspillage, ni pertes injustes, ni préjudices causés par autrui. Mets de l'ordre dans tout ce que j'ai à gérer. Organise les ressources, ajuste les dépenses, renforce ma discipline et ma lucidité. Qu'il ne manque rien, que rien ne déborde sans but, que tout fonctionne avec équilibre. La prospérité, c'est aussi la stabilité, la sécurité et la paix dans la gestion de ce que tu me remets. Bénis le travail accompli avec dévouement, que les bonnes portes s'ouvrent, que les bonnes propositions apparaissent, que la reconnaissance vienne au moment opportun. Éloigne les environnements toxiques, les accords préjudiciables et les relations qui épuisent les forces et les ressources. Conduis-moi sur des chemins productifs et sûrs. Protège mes finances des pertes soudaines, des erreurs et des pièges. Garde ce que je reçois, fais fructifier ce qui semble peu, soutiens-moi dans les temps de défi et élargis mes possibilités dans les saisons favorables. Tout ce qui vient de toi apporte une croissance saine, que la prospérité touche aussi ma maison. Qu'il y ait un approvisionnement constant, de la tranquillité au quotidien et de la sécurité pour l'avenir. Enlève le poids du manque, la peur du lendemain et l'anxiété liée aux besoins. Remplace cela par une confiance ferme en ton soin. Apprends-moi à bien vivre la croissance, que je ne perde ni l'équilibre, ni l'humilité, ni le sens des responsabilités. La prospérité avec sagesse protège, renforce et construit.
Que je sois fidèle dans les petites choses et responsable dans les grandes, gardant toujours la droiture et la gratitude. Bénis les projets en cours et les idées encore en formation. Que tout avance avec clarté, direction et résultat. Écarte les retards inutiles. Ajuste le bon moment pour chaque chose. Ce qui doit prospérer prospérera sous ton regard. Je te confie ma vie financière, professionnelle et matérielle. Tout est sous ta direction. Je crois que la prospérité qui vient de toi est pure, sûre et durable. Je la reçois avec gratitude et je continue avec responsabilité, sachant que tu es la source de toute provision. Je te rends grâce pour le jour qui commence, pour le souffle reçu, pour le soutien quotidien et pour la protection qui m'enveloppe. Je te rends grâce pour ce qui est arrivé et aussi pour ce qui n'a pas eu lieu. Il y a eu des délivrances invisibles qui m'ont protégé de souffrances plus grandes. C'est pourquoi ma louange ne dépend pas seulement de résultats visibles, mais aussi de ton soin silencieux toujours présent. Je te remercie pour les portes ouvertes au bon moment et pour celles fermées qui m'ont empêché d'emprunter des chemins dangereux. Je te remercie pour les corrections qui m'ont réajusté, pour les limites qui m'ont protégé. Tout n'a pas été confortable, mais tout avait un but. Pour la provision quotidienne, pour la nourriture, l'abri, le travail et les opportunités apparues, même dans les saisons les plus simples, rien n'a manqué. Le soutien est arrivé de manière inattendue, au moment juste, prouvant que tu veilles sur chaque détail de ma vie. Je suis reconnaissant pour les bonnes personnes qui ont marché à mes côtés et pour les séparations nécessaires qui ont évité des blessures plus profondes. Des relations authentiques ont été conservées, des liens nocifs ont été brisés et tout a contribué à ma croissance. Je te loue pour chaque protection émotionnelle, pour chaque situation terminée à temps, pour la force reçue dans les jours difficiles. Il y a eu des moments où avancer semblait trop lourd, mais quelque chose m'a toujours soutenu. Aujourd'hui, je reconnais que je n'ai jamais été seul. Chaque pas a été accompagné, chaque chute soutenue, chaque nouveau départ rendu possible parce que tu étais là. Ma louange s'élève non seulement pour les grandes choses, mais pour les détails du quotidien, pour la paix qui est venue quand le chaos menaçait, pour la tranquillité reçue quand tout semblait instable, pour la sécurité qui est restée même au milieu des défis. Reçois, Seigneur, cette gratitude comme l'expression sincère de mon cœur. Pas seulement des mots, mais une reconnaissance profonde. Que ma louange soit constante dans mes attitudes, mes choix et ma posture chaque jour. Que la gratitude me garde équilibré, humble et attentif à ton action. Tout ce que j'ai, tout ce que je suis, tout ce qui a été préservé vient de toi. C'est pourquoi je te loue avec sincérité, respect et abandon. Ma vie est un témoignage de gratitude, aujourd'hui et pour toujours. Il y a des jours où tout semble normal à l'extérieur, mais à l'intérieur, un poids difficile à expliquer se fait sentir. Le corps suit la routine, les paroles sortent machinalement, mais l'intérieur réclame une pause, une direction, un sens. Ce moment de dévotion est une invitation à ralentir quelques instants pour permettre à Dieu de parler là où personne d'autre ne peut atteindre. Tout épuisement ne vient pas d'un excès de tâches. Il naît souvent d'une attente prolongée, de combats silencieux, de questions sans réponse. Pourtant, Dieu ne se retire pas dans ces moments-là. Il agit dans l'invisible, ajuste les détails, prépare les circonstances et fortifie l'intérieur pendant que le temps passe. Son silence n'est jamais de la négligence. Lorsque les forces diminuent, ce n'est pas un échec. C'est le signe qu'il est temps de s'appuyer moins sur soi-même et davantage sur Dieu. Il existe un renforcement qui ne vient ni de l'extérieur ni des circonstances, mais du repos dans la certitude que tout est sous contrôle divin. Même lorsque rien ne change à l'extérieur, quelque chose est toujours en train d'être travaillé à l'intérieur. C'est le moment d'aligner ton cœur, de lâcher les poids inutiles, de renoncer à la précipitation. Tout n'a pas besoin d'être résolu aujourd'hui. Toute réponse n'arrive pas immédiatement, Dieu ne gaspille ni la douleur, ni l'effort, ni les larmes. Tout ce qui lui est confié reçoit un sens. Ce qui semble confus aujourd'hui aura un sens demain. Ce qui exige de la patience, maintenant,
révélera un jour la croissance. Rien remis à Dieu ne reste vide. Permette-toi de faire confiance à nouveau, pas à des promesses humaines, ni à des garanties fragiles, mais aux soins fidèles de Dieu. Il ne faillit pas, il n'est jamais en retard, il n'oublie jamais. Même lorsque tu ne le ressens pas, il est présent. Même lorsque tu ne le vois pas, il agit. Que cette journée soit vécue avec plus de calme dans le cœur et plus de fermeté dans la foi. Non pas à cause de l'absence de défis, mais grâce à la certitude que tu ne marches pas seul. Dieu continue de veiller, de soutenir et de guider chacun de tes pas. Respire profondément. Dépose ce qui pèse. Fais confiance à ce qui dépasse ta portée. Dieu reste au contrôle. Le psaume 126 s'adresse directement à ceux qui ont traversé de longues périodes d'attente. Il ne naît pas d'un moment confortable, mais d'une traversée. C'est un psaume qui révèle le contraste entre douleur et joie, entre larmes et restauration, entre des temps difficiles et un scénario complètement transformé par l'action de Dieu. Tout au long du psaume 126, il est clair que Dieu n'ignore pas les processus. Il agit au moment juste, mais pendant que ce moment n'est pas encore arrivé, il soutient. Le peuple qui chante ce psaume connaît le poids de l'exil, de la perte et de l'attente, mais il connaît aussi la puissance de Dieu pour renverser des situations qui semblaient définitives. La restauration décrite est si grande qu'elle semble irréelle, presque impossible à croire lorsqu'elle commence. Ce psaume nous enseigne que Dieu agit de manière complète. Il ne change pas seulement l'extérieur, il transforme aussi l'intérieur. La joie qui naît n'est pas superficielle, elle surgit après une saison de larmes, d'efforts et de fidélité. Le psaume 126 montre que les larmes ne sont pas des signes d'échec, mais des étapes d'un processus qui, entre les mains de Dieu, conduit à la moisson. Il y a dans ce psaume un message puissant pour ceux qui sèment sans voir encore les fruits. Il révèle qu'aucune semence semée avec foi ne se perd. Même quand le cœur est fatigué, Dieu est attentif. Même quand le chemin semble long, il continue de conduire. Le temps des pleurs ne définit pas la fin de l'histoire. Le psaume 126 annonce aussi un témoignage visible. Quand Dieu restaure, cela ne passe pas inaperçu. La transformation est si claire que même ceux qui regardent de l'extérieur l'aperçoivent. La joie devient évidente, le changement est notable et l'action de Dieu devient un témoignage de sa fidélité. Un autre point marquant de ce psaume est la prière pour la pluie en temps de sécheresse. Il nous rappelle que Dieu n'a pas besoin de conditions favorables pour agir. Même quand tout semble aride, il peut faire jaillir la vie soudainement. Là où il y avait manque, il fait couler. Là où il y avait épuisement, il renouvelle. Le psaume 126 est un appel à la confiance. Confiance dans le processus, dans le temps, dans le caractère de Dieu. Il nous montre que l'attente n'est pas un abandon et que le silence n'est pas une absence. Dieu continue d'agir pendant que le cœur apprend à faire confiance. Que ce psaume fortifie ta journée, qu'il renouvelle ton espérance, apporte de l'équilibre à ton intérieur et te rappelle que Dieu transforme les larmes en joie, l'attente en témoignage et les temps difficiles en restauration complète. Le même Dieu qui a agi à cette époque agit encore aujourd'hui. Seigneur, je termine ce moment de prière avec le cœur ancré en toi. Tout ce qui a été présenté demeure entre tes mains, sous ton soin et ton action parfaite. Rien de ce qui a été confié ici ne se perd. Rien n'est oublié. Rien ne reste sans réponse au moment convenable. Que cette prière continue de porter du fruit tout au long de la journée. Que les paroles prononcées fortifient, protègent et soutiennent. Que la paix demeure, que la confiance reste vivante et que l'espérance tienne bon, même hors de ce moment. Un abandon total, une foi constante et un repos dans ton agir. Voilà comment je continue, confiant en toi. Si cette prière a parlé à ton cœur, partage-la avec quelqu'un qui a besoin d'entendre ce message aujourd'hui. Et abonne-toi à cette chaîne pour que nous restions unis chaque jour dans la prière.